Shisngi, hadian Gijing Birmingham ke Sorkar Jela Lingba U Commissioner and Secretary Jangkatana Transport U Sanjay Goyal. Bantan naphangi ki arshaka bakamay bian, kumta hagastep jong ka arpunrio torik ujamang arjar arpunrio. Nakalyang kini ki samla ki bakamay arshaka lingba ka app rapido. Kilalet banya kendu ya U MVI Motor Vehicles Inspector. Banpan jing shai halor Gijing Birmingham ke Sorkar Jela. Bat bantim, kumno ka rapido kayo kalan ban sedang rungkli hag jela. Habakran kilat pathai khubor kini ki samla kila ong ba hadian kejing kendo bad UMVI kila yo kejing penshai ba karapido ha ke jela kalong ke bian bad ula ong ba ke sorkar jela nang ni syakmat kan pinlong bait kejing kendra bala dalap yaki bakamai ka kuna kalong ka bahe kumta ula ong bakila pentip syaki baki dei banlet pinya solem bad ki aggregator na ke jela ki bapinya ya kani ka kam ban yo kamai Nalor kata kila ong, bahalor ka tax ka bakisiyo, ka sorkar jila kam yo wat shiting karu na karapido. Hadian kejinya keren bar UMVI na kalyang jongki, kila ong bakin saya syong ban perkhat lang, bat shen hi kin lek ya kendo ya kini ki aggregator, bat na ka jila, ban yo ekren sani halor kani ka kam. Ini si Bamta, Iwan aku ke Rapido online bagi rumah di Arsaka. Ban ni kendo ya MBI ini di Basdam. Te nilai keren sepangka permen bangin yale nang ni napo itu te kajing keren kalong ba ihapannya kendo iki aggregators ini ki lightly aggregators ki badan hanya apa migla jungi ingin saya keren bagi banyak negotiate bagi ya ka permen ya ka senam kan no katenyo ye te dada mungtu ning sobut ki kot islan apa ki aggregators patin sa ay ki kot isla jungi sini seperti itu dan ni video bagi sarai ban ay permen te nakalian jungi kalau mutahi mila Snow biang hi kata bani kalau bistang banian ni negotiate hanang ni sekemat tai kalau bangin yo jing syai na ka po ka DTO office hi ba ya kani ka rapido bangin kamai bro kata ki hen illegal de mentang ila yo ka jing syai ka ba sisa de mentang ila ya bet bangin ya le bi ka license dak permit oh ya kata te kade hi ka sarkar hi bahkan tuklar ya ka rapido office nangi te bro kata bangila kamai menta ka DTO kelong bakamlong te ni habut hi ya ka anjo sarkar panjing syai te hadu menta ki ba sedap ru yong ba kalong illegal kan hadu menta te ka jing khandra ru kan ya bisa kemat ki ba kamai ru ka syong haki hi ka res haki hi ndrei nakal yang joko office kin khandra ba nomor ba ki ken bakal ka suggestion bangin mi ya kini ki light ligi aggregator semua ibadan apa mikla jungi tengin da adap keren bagi ingin negotiate bagi ya ka fees ya kai baro tengin sa submit ki documents nang tu pat ya kita ki aggregators bangingi ngila ibet bangin ya trikam lang bagi tengin sabha ya ki documents ki sopo ka di office pakan sarai ban ayak permen ya rat yang kumbal menen kesi pau yang ni kecil ya ni tunggi trajalah ni de mentang ada yang sisar sudah bukan pokok la aga cukup saya ni ba kumno bangin kamai de kecil kamai ro mentai la ong ba penting ba belum ala long risk ni bang kamai fine ro ko ni ma su kan siu de yo mai pat kamai rung ko mala batai ni ba ni rung mai ba kita dia agregat so ni mentai ni 48 rai ba ong ni kecil terpat ni kalau baik ba kuat baik kata ka permit ka bang minyo bit direct na dito tamba mai yung ngimla katang ya pan keren ka government de mentang ini rai ngin skap kalau gumno karai bro kabyang ne kambyang se ka don kani katai ka ba mi ka chimthot le sengi ka ba kamai online bati offline yo imya sto jumot ka hi ngi haban ya kendo lang swa bati ba kamai offline se maki ki kuat ka wei ngi kuat ka wei kamla le hari lo jong long kasuk bangi dang keren hi ka na jong nang keren kasi para bay keren kasi nang yesu re ke ke jing nginya keru nginya kendo lang buat ki para bay kamai lang ese kong ki offline in persang menginya syong meeting sabat ki ada maki ki kwa bet ba ki kwa bet ya kata ka nomor sistem menyo na DTO om nang ki aggregator na telong ada ngi renti lang long kaso da mental le sing ngi yo ngirung aggregator ki offline kimrung telong kasim jing ya sa ki maki hi kin sa pentot le maki ki lian ba sistem mengingim le mengirungi sa pentut kalau mentah mah kan long bi kan yabyang lang nginya persang banyak keren sabat kilang de ngiranti lang baki gitu bilang ngingin ni flow ni terkam kata hi gawai bangkong galong bi kata apa arte ndala yaranti ngin laya kendo lang ngin saperkat bangin sapat ngin sapersang ngin hot biang episia bang
kumno ba pengiara ingin seperti dia desi kum ki customer ki babuk rapido ru apan hi gajing kersana ki desi kumentang ila pensuk yu pajba kali kawan agini ke pertai hani ke por ka blok paham entah slok ano ngila yale ban pensuk ban ribu ni saw no ni yang de ngipan gajing kersana ki ru desu ki ba dang pendon kam mentah ka tu ne kila pendon kam ni kisnam kador kum ka online ngan batai kam dei tham ka badam desi kum ki jaka kam dei tham ka badam kum nang ni kum la pb sini grem ka poi tang ba sispa santhau kata ngabang yo mang banyak ti plus kata ba kalau tax nangi ngihapan sil so tax saka apps kan long no kadi percaya sore biai mentai ong ba nakasti kami yo kanu share kami yo share ba katu ya di surat video tengi ngimpat yo ke cita jing percaya nadu paning kong sengi lu kan tengi jingwan mi jongi mentangi yo ke jing percaya ni ini penat ya baya keren berarti seporo kabiang ya baik ketam saya mentangi ni ya ini pakat jing pakat ni kalau de kuntahi ini ya pakat sya para mengi ke jing kamai ini keren sya ini penbai iki tundun deram ada gila long ki babiang kata ngila keluar ban sekali biang mentai ki pat bahoi no face ki ong mai pandai ko number face ki fresh ngaji ki ong mai kadai kata kadai jing oh ngim nu kwa ban pentot ki taksi nasi kumba ong ki presiden badan borom jeng ki driver lokal mau taksi association ki ong ba umdan safety dia ngacu ai jumut i la judan yang bersenjara bayap bakira pido percaya ngila ada dong kita ada kampat judan te long ong kamdan ke safety kami ha dia safety ni ikum kinius ki balas kisnam ki badam don tu basa amal ki ubah syak peniap itu ki brio ki beluti ibu dia kata kisnam ki belada syak peniap tu normal ki dia batak ti bekli kumuru badan akali syak peniap kata ru pinong no kali kadon safety nama tak tak don sisi belah tahu kecinyam kawan ki kecinyam iwan rum kau berasal yang tu iwan rum di online teki offline ni ngimpat dia kan do adu kat mentah de ngin sepersang bangin di kendo nom tas ni kini lihat perdap nak ikap teki kinong kini ki presiden juga offline mano babat habi awak dunia sat mano ini kendo bat ki ini sujung bot ini sujung bot lang ka wei ada makiru kilong ki ba lak loi ban ya terikam bat ki ngi ngi kulon Riba ka bedu. kumba keren dia yong ba kan kata ka song haures jong ki beri kita ki ba kamai ada ki kwa ban kamai ngi khang ni ngim kam dia bam kwa ka song bam kwa umat kamai ne dai kata ngim khang tu long su kajing dawa mo ngi de ngimpat kamai na kata pangkat kalian jong kita ngimpat kamai ini pandai ceki kendrum keram anda kila abet baru tengin sedang mat kamai mentau MBI ong ba katu kampoi sakastit kasih kami share ni kamdan ke share bagas lihat kamdan share tip yo tang ura video simet lan ya kayo bagas sentral ya katur ngimtip kan tengin lang pan hijing percaya mai ila batai bi kamta kamdan ke share kendiat sakastit kami kamdan sulong baik ot baik kala long baik kung ka illegal kan alias kalau subam bin angi ki riders dengi de kala suban tamai long kampan poi seperti ban poi mo kata hi kecil dia ngipat ngila kamai bit paras katu bebleng ngila hens nganya lejong bang ngila siu tax om bagi siu tang ki wengi ngila siu tang ba ngamtip show kata ka share ka ya chenu kata bisa kata jungi du ka ya chenu ngimtip adu menta ngisio jing pencai ini sarjana menda bengiwan mi la suyo la subiang no kan tingi demtang ini perkat para baik kamai para driver borong ini perkat kumnong ini le ini railang kawai bet om bangin nam nummi snong inya komta em kamdon kata ban ya penurira kano kani tai ada don kani kata ingin keluar ban hati media ban syai baknang ki pajba ru le sekom ki babuk rapido teh tu kesngi la dangi long ban strike ru in strike te kalong no kan jenjar ki bawa sama ki hapan mat hi la dangi ngi jenjar maki ru kindan ki jenjar ada kersan langi ngi ba mengi ru ki lakil koloi ban kersan ki ada noi ki por ngi la koloi menirap oh kalong no kum hak Islam kum kali syau na do na yeng le se ila ya be hi ki bro ka jumpa kalah ngila syam mangi bable ngi klam na wan mi ya ka ditu ni si download bi direct ya ka apps ni abi tangi documents ni suka temu urat tu lawan na sulong kom tu perang lapatay nen ba wan ajar te usdang terikam be along na do ajar pula ba lockdown aku wei arpau kala lockdown te terikam bantri si kema usdang bantri tu kisna lockdown deka bantri se kama sulong kini ki apps kiwi jong jongga jela jungi ngatrai kidang duna mo le se kidang duna kampat penem kam ngomong men kampat penem kam le se kidang duna kamangi wala kataru ngi kwa ban advertise bi gila da ngila kamai le sa ngila pendaj ngila long menjur pengin pendaj nama sistem ta tengin ya le ban advertise no ya ka jung tra jela im kwa shu bangin terikam bagi dekhar ada ki dekhar gila dang le salak kumi te long kayap ni jingyap kala kayap jela jingyap lu ingkong kedai so yengi kita dari Boleh ada ubat kulit dia
fine ni kita senja fine ni kita ejing iya kadi kata de nalong no kunta kan ada ngila lesai de ngila kamai ngila sedang menyelia tanam tester ngin ya de no ngin advertise no iki apps jung ke jalala jong na ba kan kieu no de singim dan kam ngin siu beling ngin siu gede ki bana ba rem da yo ka jing mantoy ngin siu be ubrio tra jalala jong gastir kan kieu. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.